Һәр кемебезнең тыуып үскән нигезе бу еткергән туган ягы бар. Был изге мөеш һәр вакыт күңелдә һаклана, үзенә тартып тора. Әле республикабызның бар төбәкләрендә лә һаумагыз авылдаштар байрамы үтә. Районыбызның хозур табигать кусагында урнашкан Бәхтигәрәй авылы ла ошо көндәрдә зур тантана кисерде. Монда тугандар, авылдаштарны берләштергән һаумагыз авылдаштар байрамы үтте. Һаумагыз авылдаштар, ябай байрам гына түгел. Нисәме елдан һуң янә баласак дусларыңды күрү, классташтарыңды осрату, тугандарың, авылдаштарың белән күрешеп аралашуу мөмкинлеге лә. Бәхтигәрәй авылы халкы ла байрамга җитди әзерләнгән. Һәр кем йорт ихатаһын тәртипкә килтергән, капка коймаларының өйдәренең буяларын яңырткан. Бұл байрамды көтіп алдық. Әпік матурайып қалды. Әпікті шалланылар, боянылар, өйдерін апшывайт еттілер, яңынан забырдар ішлеп қойдылар. Әпік матур төт алды. Мына қонаққа еңгішілер де оны әйтіп өттілер. Бұл һаумагыз авылдаштар байрамы. 10 ел хайын өткәріп тұрғанда файдалы енді. Несін дегенде ауыл матырайып қалайшы, бірден икенсіден туғандар менен ысырашаң. Ауыл халқының қайнығында бұл хала дұрыс халық. Несін дегенде оларға яшәрісін малын көттір керек, бесән сабыр керек, өйін елдірға отын әдірлер керек, отын әдірлемең қышқығын хауық бұлар еді. Шулай айтып, ауылда ялқау ішілер жоқ. Ауылда ялқау іші болды хіне, ол көп яшай алмай. Бұрын-бұрындан, онда адур ауыл болған, мұна қәдіргіне етішеріп қалды, ол мәреттен дұр болған ауыл әлік. Атайым, біз бәләкей сақтарда, ой, әпікті мұнамын деген егіттер, бүті әлі хош қайтып, әрем болып өлі бүттілер біттіп, өйләп ел ауылтыра тұрғайындар. Байрам сараһы яуда башын һалган яугирҙарҙы 1 минутлык тынлык менән иҫкә алыу, улар хөрмәтенә стеллага сәскәләр һалыуҙан башланды. Бәхтигәрәй авылында әлеге көндә 42 шәхси хужалык, 100-гә якын кеше итәпләнә. Һәр авылдың нигезе ныҡлы, татыу ғаиләләр. Ауыл тормошын үҙ итеп, уның үҫешендә ҡайнап йәшәүсе ғаиләләр Бәхтигәрәй авылында ла етерлек. Ауылдың киләсәге улар ҡулында икәнлеген яҡшы аңлай урындағы халык. Ауыл байлығы халык тейҙәр. Бәхтигәрәйҙә иманлы, егәрле, үҙ төйәген ихтирам иткән, рухлы кешеләр йәшәй. Ошо йолаға әйләнгән һаумыһығыҙ ауылдаштар байрамы ул халыҡты осраштыра, күрештерә, таныштыра. Ә иң мөһиме, ошо байрамда беҙҙең ауылыбыҙ төҙөкләнеп, йәнләнеп ҡала. Артабан да ошо рухта, ошо байрамдарҙы, ошо эште халыҡ менән берлектә дауам итербеҙ тип уйлайым һәм ышанам. Инде 87 йәш менән барган ауылдың иң оло кешеһе Мөбинә Нәҙербаеваның зиһене әле зирәк. Ул ауыл тормошо тарихын үткәнен дә дөрөҫ кенә итеп һөйләй ала. Өйдө ошо ердән баланы алып, ошо ергә өй һалгандар, ҡайнымдар баштап килеп, минең ҡайным Нәҙербаев Мөтфулла Рәхмәтулла улы. Алар күмәк булгандар. Шулар өй һалып, ошонда ништәгәндә, ошо баҡсараһынан үткәндә алар йәйләүҙә йөрөгәндәр. Ҡырҙа Урал йәйләнек, Серекүл йәйләнек тип һөйҙәй торғайны. Бумарҙыгүл йәйләнек, көҙгөһөн килеп, Бумарҙыгүлдә ултырҙыҡ тип малы белән йөрөгәндәр. Колхоз булмаҫ борон. Шунан ошо баҡсараһынан үткәндә ҡайын 5 ҡарағас ҡайын булған. Үтәрҙек түгел, күсәр төкөй торғайны ти. Ирәндектә 5 ҡайын булған. 37 йыл тағы нисәнсе йыл 2 рәт янған ирәндек. Түмәрҙәре бар ине. Ҡайнымдар ансы миңгәйгәс утынды шул яуан түмәрҙәрҙе ярып килеп утынға әп килә торғайны. Байрамның рәсми өлөшө сәхнәлә дауам итте. Килгән ҡунаҡтар Бәхтигәрәй ауылы халҡын ҡотланы. Шулай уҡ иң матур урам, өлгөлө йорт хужалары, йәш ғаиләләр тәбрикләнде. Байрам тантанаһы урындағы һәүәҫкәр йырсыларҙың, бейеүселәрҙең концерт номерҙары менән үрелеп барҙы. Үҙ көстәрен, таҫылыҡтарын һынап ҡарарға теләүселәр төрлө спорт ярыштарында ҡатнаша алды.
тормыштарның үзгәрү аркасында менә мәктәптәр ябылды. Ну шулай булган авыл бирешмәй. Бүгенге көндә менә матур итеп яшәйләр. КФХлар ошо авылда булуы, халыктың шулай яшәүгә ынтылып торуына без шатбыз. Уларга уңыштар гына теләйбез. Менә очраштык, улар менә бында эшләп киткәннәр, бергә эшләгәннәр менә. Шулай менә яшьтәрне күптәрен белмәһәк тә, улар матур, бөтәһе ынтылып әзерләгәннәр, бик матур итеп. Менә Бәхтигәрәй авылын күтәргәннәр, тадартканнар. Бу менә Мәрәс авылы иң матур авыл конкурсы 2007 алга, менә ошо елларда әгәр дә үткәрһәләр, Бәхтигәрәй авылында тоже иң матур авылдар конкурсында катнашып, бу Башкортстанда түгел, Россиядә лә моны үткәрергә була. Моның табигаты шундай матур. Куанабыз менә шундай халыктың яшәргә ынтылып торуына, уларда шундай максат барлыкка килә башлауына, бер вакыт төшенкелектәргә бирелеп, яйлап үрелә башлаган халык менә яңадан терелә. Уларга уңыштар. Байрамга ерак араларга якын итүсе кунакларның һәммәһенә лә байрам ишеге асык ине. Күптән күрешмәгән авылдаштар бер-береһен күреп куанды. Бала сак, мәктәп, яшьлек елларында уйлап калган хатирәләрдә искә алды. Мин бу әпик авылында туып үсеп, Кырылга елганда һыуҙар, кирҙәр сайҡап, Таналыҡ буйында һыуҙар инеп, Ирәндек тауында сейәләр, еләкләр, емештәр ашап, шунда йыйып, улаҡ бутай һыуҙарын эсеп үскән мин шуҡ ҡына, бәләкәй генә ҡыҙыҡай булдым. Бөгөн ауылыма шулай ҡанатланып, һағынып, йүгереп ҡайтырҙа булдым. Ҡайтып төштөк, бына илағылар килә. Шундай оло тойғо кисерәм. Ауылым шундай матур төҙөкләндергән. Ауылдаштарыма ҙур рәхмәт. Атайым менән әсәйем йәшәгәндә мин йыш ҡайҙа торғайным. Отпускаларым минең ошонда үтә торғайны. Миңә Ҡара диңгеҙ ҙә кәрәкмәй, миңә Төркиә лә кәрәкмәй. Минең менә ошо Ирәндек тауым, әпегем, бишегем булғанда, миңә үҙемнең ялым ошонда үтә торғайны. Башына алағына һәттем. Шул тиклем ҡыуаныс менән килеп үҙебеҙҙең эҙҙәргә баҫтык. Шул тиклем һағындыра ул ошо баласаҡ эҙҙәре. Мәңге рәхмәтлемен һәм мәңге генә ошолай йәшел булыуын теләйем ошо ерҙәрҙең. Шундай ҡыуанып килдек, ошондай саф, матур һауаға, ошондай матурлыҡҡа беҙ килмәйенсә ҡалмайбыҙ. Кән күрмәгән таныштарыбыҙҙы күреп, ҡайһыларын әҙерәк танымайбыҙ, ҡосаҡлашып, илашып, шул тиклем үҙебеҙҙе, күңелебеҙҙе байытып, рәхәтләнеп, хатта көлөп, йылмайышып, шулай итеп йөрөп ятабыҙ. Шундай ҡыуаныс, көс, ҡеүәт алып ҡайтабыҙ. Ауыл матурайҙы. Кешеләр шундай бөтәһе лә инде бына ҡапҡаларын, бөтә әҙәмәләрен буяп, инде ҡунаҡтар саҡырып, инде шул тиклем дәртләнеп йөрөйҙәр. Беҙ кисән килеп йоҡланыҡ. Сәғәт 2-лә мин урамға сыҡһам, бөтә өйҙәрҙә лә ут яна төндә. Бөтәһендә лә. Мин аптырамына бөтәһе лә уже әҙерләнәләр. Бөтәһе лә әҙерләнәләр. Шул тиклем ҡыуанып инде, минең дә йоҡом килмәй, ҡайҙалыр музыка тауышы ишетелә, ҡарағас ситтәре инде, шулай итеп хисләнеп яттым инде. Илен белмәгән белдекһеҙ, нәҫелен белмәгән намыҫһыҙ ти халыҡ әйтәмәлә. Үткәнен белгән халыҡтың ғына киләсәге бар. Шуға ла бындай саралар үткәреү, әлбиттә, быуындар күсәгелешлеген һаҡлауға, уртаҡ йолалар нигеҙендә ғаилә мөнәсәбәттәрен нығытыуға, үҙ ырыуыңдың, халҡыңдың һәм тыуған яғыңдың тарихын өйрәнеүгә булышлыҡ итә. Был һаумаға даулаштар икенсе төрлө әйткәндә ул шәжәрә байрамы һымаҡта килеп сыға бит инде. Без был шәжәрә тамырҙарын тәргеҙеү өсөн 98 йылда уҡ Уфанан үҙебеҙҙең шәжәрәбеҙҙе бына эшләтеп алдык. Күптән күрмәгән таныштар, оҙаҡ осрашмаған, дөрөҫөн әйткәндә бала саҡта бергә уйнап үҫкәндәр бына йөрөп яталар бит инде. Беҙ аларҙы бала саҡта дөрөҫөн әйткәндә исем менән түгел, ҡушамат менән әйтеп торғайны, хәҙер әйтеһенән көләләр. Ул бит беҙгә хәҙер йоғоп ҡалманы тигән шикелле. Бар беҙҙең күңелдә йоғоп ҡалған. Күңелгә нисектер рәхәт. Шулай итеп осрашабыҙ. Нәҫел ептәрен барлаусы, туғандарҙы, дуҫтарҙы осраштырыусы байрам Бәхтигәрәй ауылында ла юғары кимәлдә үтте. Ауылдаштар байрамында һәр кем ауылдың үткәне һәм бөгөнгөһө менән танышты. Ошо ауылда йәшәүселәрҙең пландары менән уртаҡлашты. Һәр бер көнгә тыуыр таңға ҡыуанып йәшәүсе Бәхтигәрәйҙәрҙең уңыштарына һоҡланды.